Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այսօր Սուրբ Գիրքէն զանազան տեղերէն քաղուած ոսկի համարները պիտի կարդամ բոլորիս համար։ Տէրոջը խօսքը օրհնաբեր ըլլայ բոլորիս։ Իմ մեղքս քեզի յայտնեցի ու իմ անօրէնութիւնս չծածկեցի։ Ըսի թէ Տէրոջը պիտի խոստովանիմ յանցանքներս, ու դուն ներեցիր իմ մեղքիս անօրէնութիւնը։ Ասոր համար ամէն աստուածապաշտ աղօթք պիտի ընէ քեզի։ Սաղմոս 32-րդ գլուխ, 5-էն 6-րդ համարին առաջին մասը։ Քեզի պիտի սորվեցնեմ ու երթալու ճամբադ պիտի ցուցնեմ քեզի։ Քեզ պիտի խրատեմ, իմ աչքս քու վրադ պիտի ըլլայ։ Սաղմոս 32-րդ գլուխ, 8-րդ համար։ Եւ քու առջեւէդ գացողը նոյն ինքը Տէրն է, անիկա քեզի հետ պիտի ըլլայ։ Անիկա քեզ պիտի չթողու ու քեզ երեսէ պիտի չձգէ։ Մի վախնար ու մի զարհուրիր։ Երկրորդ Օրինաց 31-րդ գլուխ, 8-րդ համար։ Եթէ միայն այս կեանքին համար Քրիստոսին յուսացած ենք, մենք բոլոր մարդոցմէն աւելի խղճալի ենք։ Առաջին Կորնթացիս 15-րդ գլուխ, 19 համար։ Ասիկա լսելով հեթանոսները կ'ուրախանային ու Աստուծոյ խօսքը կը փառաւորէին, եւ որոնք որ յաւիտենական կեանքի սահմանուած էին, հաւատացին։ Գործք Առաքելոց 10-րդ գլուխ, 48 համար։ Դուք, իմ ոչխարներս, իմ արօտիս ոչխարները, մարդիկ էք ու ես ձեր Աստուածն եմ, կ'ըսէ Տէր Եհովան։ Եզեկիէլ 34-րդ գլուխ, 31-րդ համար։ Անոնց ըսէ. «Ես կենդանի եմ, կ'ըսէ Տէր Եհովան, որ ամբարիշտին մեռնիլը չեմ ուզեր, հապա կ'ուզեմ որ ամբարիշտը իր ճամբայէն դառնայ ու ապրի։ Դարձէք, դարձէք ձեր չար ճամբաներէն, ինչո՞ւ մեռնիք, ով Իսրայէլի տուն»։ Եզեկիէլ 33-րդ գլուխ, 11-րդ համար։ Տէրոջը գրքին մէջ փնտռեցէք ու կարդացէք։ Եսայեա 34, 16-րդ համարին առաջին մասը։ Մի հեռանար ինձմէ, վասն զի նեղութիւնը մօտ է, վասն զի օգնող մը չկայ։ Սաղմոս 22-րդ գլուխ, 11-րդ համար։ Տէրոջը բոլոր ճամբաները ողորմութիւն ու ճշմարտութիւն են, իր ուխտը ու վկայութիւնները պահողներուն։ Սաղմոս 25, 10։ Իմ աչքերս ամէն ատեն Տէրոջը կը նային, վասն զի ան պիտի հանէ իմ ոտքերս որոգայթէն։ Ինծի դարձիր ու ողորմէ ինծի, վասն զի մինակ ու վշտացած եմ։ Սրտիս նեղութիւնները շատցան, իմ վիշտերէս զիս դուրս հանէ, իմ նեղութեանս ու տառապանքիս նայէ ու բոլոր մեղքերս ներէ։ Սաղմոս 25-րդ գլուխ, 15-էն 18 համարները։ Յիրաւի, Տէր Եհովան բան մը չ'ըներ, մինչեւ որ իր գաղտնիքը իր ծառաներուն, մարգարէներուն չյայտնէ։ Մարգարէութիւն Ամովսեայ 3-րդ գլուխ, 7-րդ համար։ Վասն զի անոնք որ Աստուծոյ Հոգիովը կ'առաջնորդուին, անոնք Աստուծոյ որդիներն են։ Հռոմէացիս 8-րդ գլուխ, 14-րդ համար։ Ես ընկեր եղայ այն ամէնուն, որոնք քեզմէ կը վախնան ու քու հրամաններդ կը պահեն։ Սաղմոս 119, 63-րդ համար։ Ահա անիկա ողջ եղած ատենը բանի մը չի ծառայեր, ալ ո՞ւր մնաց որ անիկա բանի մը օգտակար ըլլայ, երբ կրակը զանիկա սպառէ եւ հատցնէ։ Եզեկիէլի 15-րդ գլուխ, 5-րդ համար։ Իմ նեղութեանս մէջ մխիթարութիւնս այս է, վասն զի քու խօսքդ զիս կենդանացուց։ Սաղմոս 119:50։ Վասն զի Տէրոջը ուրախութիւնը ձեր զօրութիւնն է։ Նեհեմիա 8-րդ գլուխ, 10-րդ համարին երկրորդ մասը։ Խօսքը կատարեցէք, միայն մի լսէք ինքզինքնիդ խաբելով։ Թուղթ Յակոբու 1-ին գլուխ, 22-րդ համար։ Ով Տէր, ողորմէ ինծի, վասն զի նեղութեան մէջ եմ։ Սրտնեղութենէ մաշեցան իմ աչքս, իմ անձս ու իմ մարմինս։ Սաղմոս 31-րդ գլուխ, 9-րդ համար։ Իմ մեղքս քեզի յայտնեցի ու իմ անօրէնութիւնս չծածկեցի։ Ըսի թէ՝ Տէրոջը պիտի խոստովանիմ յանցանքներս, ու դուն ներեցիր իմ մեղքիս անօրէնութիւնը։ Ասոր համար ամէն աստուածապաշտ աղօթք պիտի ընէ քեզի։ Սաղմոս 32-րդ գլուխ, 5-էն 6-րդ համարին առաջին մասը։ Եւ պիտի գիտնաք թէ ինչ որ ըրի անոր մէջ, առանց պատճառի չըրի, կ'ըսէ Տէր Եհովան։ Եզեկիէլ 14-րդ գլուխ, 20-րդ համարին երկրորդ մասը։ Ձեր վրայ մաքուր ջուր պիտի սրսկեմ ու պիտի մաքրուիք ձեր բոլոր պղծութիւններէն ու ձեր բոլոր կուռքերէն ձեզ պիտի մաքրեմ։ Ձեզի նոր սիրտ պիտի տամ ու ձեր ներսիդին նոր հոգի պիտի դնեմ եւ ձեր մարմիններէն քարեղէն սիրտը պիտի հանեմ ու ձեզի մարմնեղէն սիրտ պիտի տամ։ Իմ հոգիս ձեր ներսիդին պիտի դնեմ ու դուք իմ օրէնքներուս մէջ պիտի քալէք ու իմ իրաւունքներս պիտի պահէք ու գործադրէք։ Եզեկիէլ 36-րդ գլուխ, 25-էն 27 համարները։ Ազգերը պիտի գիտնան թէ ես Տէրս փլածները կը շինեմ ու ամայացած երկիրը կը շէնցնեմ։ Ես Տէրս խօսեցայ ու պիտի կատարեմ։ Եզեկիէլ 36-րդ գլուխ, 36-րդ համարին երկրորդ մասը։ Դուք ինծի ժողովուրդ պիտի ըլլաք, ես ալ ձեզի Աստուած պիտի ըլլամ։ Եզեկիէլ 36-րդ գլուխ, 28-րդ համարին երկրորդ մասը։ Իմ անուանս համար ամէնուն ատելի պիտի ըլլաք, բայց մազ մը ձեր գլխէն պիտի չկորսուի։ Ձեր համբերութիւնովը հոգինիդ պիտի փրկէք։ Աւետարան Ղուկասու 21-րդ գլուխ, 17-էն մինչեւ 19 համարները։ Ով Յակոբի տուն, եկէք Տէրոջը լոյսովը քալենք։ Եսայեայ 2-րդ գլուխ, 5-րդ համար։ Այն օրը անոր բեռը քու կռնակէդ ու անոր լուծը քու պարանոցէդ պիտի վերնայ։ Եսայեայ 10-րդ գլուխ, 27-րդ համարին առաջին մասը։ Քանզի այս բոլորը իմ ձեռքս շինեց ու այս բոլորը իմս են, կ'ըսէ Տէրը։ Բայց ես այս մարդոց պիտի նայիմ, այսինքն՝ խոնարհին եւ կոտրած հոգի ունեցողին ու իմ խօսքէս դողացողին։ Եսայեայ 66-րդ գլուխ, 2-րդ համար։ Բարի եւ օրհնաբեր օրեր մաղթելով, մնացէք խաղաղութեամբ, ամէն։